សួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សដែលកំពុងតែសិក្សានៅថ្នាក់ទី12ទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់មកបង្ហាញបងប្អូនអំពីកន្លឹះក្នុងការដោះស្រាយលំហាត់លីមីតមួយចំនួនដែលគេអាចចេញនៅក្នុងការប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិឬក៏ហៅថាសញ្ញាបត្របាក់ឌុប អញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងទទួលបានចំណេះដឹងមួយនេះទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើឲ្យខ្លីប៉ុន្តែយើងអាចយល់បានច្បាស់បាទឥឡូវយើងមកមើលកន្លឹះងាយៗសម្រាប់ការដោះស្រាយលំហាត់លីមីតដែលគេអាចចេញនៅពេលប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិអញ្ចឹងលីមីតដែលគេអាចចេញនោះគឺជាលីមីតរៀងមិនកំណត់សូន្យឬសូន្យនៃអនុគមមួយចំនួនដូចជា ទី1អនុគមប្រភាកសនីតិនទី2អនុគមអសនីតិននិងទី3អនុគមត្រីកោណមាត្រអញ្ចឹង3ប្រភេទលំហាត់នេះគឺជាលំហាត់ដែលក្រសួងតែងតែយកមកចេញនៅក្នុងប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិជារៀងរាល់ឆ្នាំតែម្ដងបាទយើងមើលទៅគឺរៀងរាល់ឆ្នាំមិនសូវខានទេបាទចំពោះ3ប្រភេទលីមីតនេះគឺតែងតែចេញ អញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងតាមដានទាំងអស់គ្នាហើយកុំភ្លេចយកប៊ិចសុភៅយកមកកាត់មេរៀនជាមួយនឹងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង3ចំណុចនេះគឺខ្ញុំធ្វើមួយមួយសិនឥឡូវគឺខ្ញុំបង្ហាញមួយសិនគឺចំពោះលីមីតនៃអនុគមប្រភេទសនីតិនបាទឥឡូវយើងចូលទៅដល់ខ្លឹមសារឬក៏កលឹះក្នុងការគណនានឹងតើយើងត្រូវការគណនាយ៉ាងដូចម្តេច អញ្ចឹងអនុគមសនីតិអញ្ចឹងយើងស្គាល់អនុគមសនីតិគឺជាអនុគមដែលមានរៀងបាទប្រភាកអញ្ចឹងភាកយកជាបុធាភាកបែងក៏ជាបហុបុធាបាទនេះគឺជាប្រភេទអនុគមសនីតិអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រក្នុងការដោះស្រាយលីមីតប្រភេទនេះតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវបាទដើម្បីគណនាលីមីតហ្នឹងគឺយើងត្រូវទី1គឺដាក់ភាកយកភាកបែងរបស់វាជាផលគុណកតា អញ្ចឹងបងដាក់ជាផលគុណកតាមកថាតើភាយកបស់វានឹងគឺស្មើប្រមាណបាទប្រមាណកតាហើយភាកបែងរបស់វានឹងគឺស្មើប្រមាណកតាដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីដាក់ផលគុណកតារួចហើយតើបងប្អូនត្រូវធ្វើដូចម្តេចទៀតគឺបងប្អូនត្រូវមើលថាតើភាយកភាកបែងហ្នឹងមានកតាណាដែលដូចគ្នាឬក៏រួមគ្នាអញ្ចឹងកណាដូចគ្នារួមគ្នាគេសម្រួលកតារួមចោលបន្ទាប់ពីសម្រួលកតារួមនឹងចោលតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចទៀត គឺយើងត្រូវគណនាលីមីតនៃប្រភេទថ្មីក្រោយពីការគណនាលីមីតនៃប្រភេទថ្មីបើសិនជាបងប្អូនចំនួនចូលទៅវានៅតែរៀងសូន្យលើសូន្យដដែលអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវអនុវត្តពីជំហានទី1រហូតដល់ជំហានទី3ម្ដងទៀតបាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាយល់បានអញ្ចឹងនៅក្នុងការដាក់ភាយកភាកបែងជាផលគុណកតាវាទាមទារឲ្យបងប្អូននឹងចាំរូបមន្តខ្លះៗឥឡូវខ្ញុំឲ្យចាំ5រូបមន្តទេដើម្បីងាយ ហើយមិនសាមញ៉ាំវែងឆ្ងាយទៀតបាទរូបមន្តទី1នោះគឺបងប្អូនធ្លាប់ជួបញយហើយគឺអាការ៉េបូកពីរដងអាបេបូកបេការ៉េស្មើនឹងអាបូកបេលើកជាការ៉េរូបមន្តទី2គឺអាការ៉េដកពីរដងអាបេបូកបេការ៉េស្មើនឹងអាដកបេលើកជាការ៉េរូបមន្តទី3គឺអាការ៉េដកបេការ៉េស្មើនឹងអាដកបេកតាជាមួយនឹងអាបូកបេរូបមន្តទី4 A គូបបូកB គូបស្មើនឹងA បូកB កតាជាមួយនឹងA ការ៉េដកAB បូកB ការ៉េរូបមន្តទី5A គូបដកB គូបគឺស្មើជាមួយនឹងA ដកB កតាជាមួយនឹងA ការ៉េបូកAB បូកB ការ៉េអញ្ចឹង5រូបមន្តនេះបងប្អូនត្រូវចាំហេតុអីបងត្រូវចាំពីព្រោះថានៅពេលដែលយើងជួបលីមីតដែលវាចូលរៀងរូបមន្តនេះគឺយើងដាក់តាមរូបមន្តនេះតែម្ដងគឺមានភាពងាយស្រួលនឹងចំណេញពេលវេលា ចុះបើសិនជាវាអត់ចូលរៀងទេតែយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចអញ្ចឹងបើវាមិនចូលរៀងរូបមន្តនេះទេដើម្បីដាក់ជាផលគុណកតាបានគឺយើងត្រូវចាយភូធាបាទបងចាយភូធាមកអញ្ចឹង ចំពោះ limit x ខិតជិត a នៃ a នៃ x ដែល a នៃ x យើងគឺស្មើនឹង p x លើ q x នេះហើយវាមានរៀងមិនកំណត់សូន្យលើសូន្យអញ្ចឹង a នៃ x យើងគឺជាប្រភាកមែនទេនៅពេលដែលយើងចំនួនចូលទៅហើយវាមានរៀងមិនកំណត់សូន្យលើសូន្យអញ្ចឹងយើងដឹងថា កតា1នៃ p x និង q x គឺត្រូវតែមាន x ដក a បើ x ខិតជិត a អញ្ចឹងកតារបស់វាមួយគឺត្រូវតែមាន x ដក a
nè chẳng cứ dương giờ p x nâng quy x ní cứ mà chai chỉ môi nâng x đo a đầm bay rồi cả ta xây tiền ní cứ chưa cần lướt sầm khăn hơi nghe xua thèm tiệt sầm ra ôn ôn đá cốt mình che đặng tam vị thi bằng bài tua cả đá rồi có tam vị thi xây đá vì mình châu riêng rùa bồ môn ní bạn chẳng cứ ôn giờ tại mà đặc biệt đi tới cứ ôn ai thua bán này mình tha làm hạt nâng chân máu được gây tìm mà này phía dọc với được gây tìm mà phía bánh được gây tìm mà này ở tập ôn trăm tha bởi sân chỉ limit x khách chất A này fx hay vì miền riêng gần nọt xôn lửa xôn chân dường thời giờ bệnh nâng dâu mà chai cho mỗi x đo A hay dọc quý x nâng dâu mà chai cho mỗi x đo A đây chân đồng bè ở dô căn thì bác cứ à lấy ở ôn mơ ưu thị ho cùng rù rồi bao lục hù thằng ngọc này chân nơi tin nít phong đá cho miền ưu thị ho cùng rù chùm nôn bay bay ưu thị ho và bay ưu thị ho này sẽ không tha bọn bọn ai chẳng kẹt ở nơi limit cho ra ơn thaym tiết phố tạm bay nâng cứ bán này cực quả này dùm rạp ôn dô đăng nông ở lòng hát limit này ăn ở công sạn này tiền nhưng bọn ai đó sai lòng hát sạn này tiền xem xe chờ ơn tiết bàn mùi cầm play tầm mà đó bà limit tí mũi limit tí pí nâng limit tí tí bày ok lấy bọn màu mơ tầm nó sai đá ở trong phương chỉ cùng rùi bọn mơ bà chấn ok limit tí mũi có limit x khách chất mũi này x rẻ đọ mũi nè lờ x cúp đọ mũi chấn đầm bệnh đăng thao viên miên riêng mình cầm nát ở rư cò riêng cầm nát bọn thử do tầm lấy x mà mũi thì chỉ nuôi cho cái lãnh x chẳng ớ nấy nấy ạ nó cùng à lớp bọn do x mà mũi thì chỉ nuôi cái lãnh x chấn trong chỉ nuôi tới cứ ban mũi cái rẻ cứ mà mũi mũi độ mũi sồn thì giờ với sồn nè do x mà mũi thì chỉ nuôi không phía bài vinh mà đòn cứ mũi vài con bầy nấy cứ mà mũi mũi độ mũi cứ sồn được thì chẳng ban trong giờ sẽ tham vì miền riêng cần nát sồn lên sồn à lấy cả na chu riêng mình cầm nát sôi lửa sôi, tổ phết ní dương trời thưa đầy đầy chân dương mưa này dùng mình đây này ca đã sai mình tới cứ dương trời ta đặt phía giờ đang phía bài những chỉ phao cần cả ta à lấy xem sừng kẹt mưa phía giờ bà phía giờ bảo vệ ní ấy cái rẽ độ mùi ấy cái rẽ độ mùi ní xem ai sẽ xe thay ấy cái rẽ độ ai mùi cái rẽ chân vi châu riêng rùa bổn muốn này cứ rùa bổn muốn a cái rẽ độ b cái rẽ để mà đang a độ b cái ta bộ b chân xem ai sẽ xe thá ấy độ mùi cả ta chỉ mới x bột mùi chẳng phía giờ bảo vệ nhóm pra rụp một món tí tí bày và tôi mà tiền phía bài bảo vệ x phải cân bày đọ mùi ní chẳng ai sẽ thả x phải cân bày đọ ai mùi phải cân bày hình chẳng vì cho riêng rụp một món a cúp đọ b cúp để xma nâng ấy kì để xma chỉ mới nâng a đọ b cả ta chỉ mới nâng a gare bột a b bột b gare chẳng chẳng ai sẽ a x sẽ cần bay đọ mũi sẽ cần bay nâng từ chỉ mấy từ chỉ ít đọ mũi cả ta chỉ mới nâng ít cái đấy bột ao giờ ít cần nâng mũi tới với khi ít từ đá hay bột nâng mũi cái đấy với khi mũi và chẳng xem pra ru của muốn thì pram đối chứ nhé limit bao dưỡng cứ ai sẽ xe chẳng xem sẽ xe phía giờ viết từ chỉ ít đọ mũi cả ta chỉ mới nâng ít bột mũi hay phía bài bao viết xem đã thá ít đọ mũi cả ta chỉ mới nâng ít cái đấy bột mũi xong tới bột ít bột bột mũi chúng bắt đầu bây giờ xe ban bản năng máu nhưng trời thua mới tiết nhưng bị nết mỡ phía dưới phía bài bởi vì miền A đôi khi này cứ miền A độ môi đôi khi này chẳng như xung ruột A độ môi đang chào tới nơi sao lại kì cứ nơi sao limit này bởi phía thơm mây cứ bởi phía thơm mây nâng cứ nơi sao A bộ muối phía dưới chẳng này phía bài nơi sao A kể bộ A bộ bộ mùi chẳng chẳng dưới A mà môi tới chân nùa tới chân nùa không nông sao nâng tầng pì đầm bấy rớt chấm chấm lại chẳng môi môi bộ nâng môi này cứ sma pì phía dưới sma pì chúng cái lạnh x x cái rẻ chẳng như chỉ nói đời mùi cái rẻ bột ao x x chúng cứ chỉ nói đời muối hay bột chỉ mùi nằng mùi ní chẳng phía bài bảo viết bột cho này cứ khơi bảy được chưa nhé limit x khách chỉ mùi này x cái rẻ độ muối này là x cục độ muối cái mà nắng pi phía bảy và long cho đa ưu thì ho thì pì mà khó cứ limit x khách chỉ độ pi này x cái rẻ bột ai buồn x bột bột buồn này lớ x phải còn bảy bột trầm bảy chẳng chấm giờ x mà độ pi ní tới chấm nua tiếng phía giờ được phía bài chẳng x cái rẻ độ pi lực chỉ cái rẻ với mà nó buồn
bà giờ x mà độ pi thì chỉ nó lại buồn x như tới cứ bạn buồn còn được độ pi vì khơi độ bằng vậy hãy bộ buồn chẳng buồn độ bằng vậy bộ buồn chẳng buồn độ bằng vậy cứ mà được độ buồn bộ buồn sồn phía bài trong giờ x mà độ pi thì chỉ nó lại x chẳng dựng bàn độ pi với con bảy chẳng sinh ạ độ với con sẽ cứ trên ạ với chỉ miền tại đài cứ trên độ tại đài chẳng pi với con bảy mà bảy chẳng độ bảy bộ bảy cứ mà sồn chẳng vì miền riêng gặp nát sồn là sồn chẳng cần ai chua riêng của phép này cứ dựng thời thứ mạnh cứ dựng thời đã thì giờ phía bài anh chỉ hoa con cá cả ta chẳng ở lấy dương bình đất mơ phía giờ bảo viết cứ x cà rế bốc buôn x bốc buôn chẳng chung ai cho xe thả x cà rế bốc áo à buôn x chung ai cho xe thả pi con đường x hay con đường pi bốc áo pi cà rế bốc buôn pi cà rế chẳng với châu riêng rút của môn nà cứ rút của môn a cà rế bốc pi đoàn a bế bốc nâng b cá b cà rế đã xung ai cho mới nâng a bốc b lực chì cà rế chẳng chung ai cho xe thả x bột pí lược chia cá lược chia cà rầy bà chấm pha rụp một món tí tí mồi chấm púp hiện bài anh ít cúp bột phẩm bầy nick chấm ai cho xe thà ít cúp bột ấy pí cúp pro pí cúp sma phẩm bầy chấm vị châu riêng rụp một món a cúp bột bê cúp cứ sma ấy kế đại chấm ai cho xe thà ít bột pí cái ta chỉ mồi nâng ít cà rầy đo ao giờ ít con đường pí ok tua cái đá nâng cái giờ ít con đường pí chấm pí ít bộ áo giờ pi lực chỉ cà rể tới cứ bán pi cá cà rể pi cà rể nó cứ xem nặng buồn bản chấn phía giờ phía bán trong tự bán đã chỉ phong người ta rồi hả cứ trong ai sẽ xe ok trong ai sẽ xe thả limit này cứ xem nặng ai kì cứ xem ai chỉ mồi nâng x bộ pi lực chỉ cà rể nên là x bộ pi cà ta chỉ mồi nâng x cà rể độ pi x bộ buồn đôi chân ếch trong xùm rùl cà ta đã đôi khả à lấy cho mơ phía dốc x bộ pi lực chì cà rế miền x bộ pi là hốt đỏ pi cà ta chẳng này phía bái miền đà mùi cà ta thế được chứ nè nhóm xùm rùa cho mùi tới cứ nơi xa mùi cà ta tiết nơi phía dốc cứ nơi xa x bộ pi mùi tiết hai phía bái bảo viết cứ nơi xa x cà rế đỏ ai pi x bộ buồn được chứ nè nhóm dơ tầm lại x mà nâng pi xong tới x mà nâng đỏ pi tới chỗ nó khăn ông bà khăn ông cái lại miền x ok chẳng xem từ tụ bán và độ pí bột pí nữa là độ pí lực chia rẽ và độ pí côn chỉ mới được độ pí bột chỉ mới được buồn thuộc lại ấy dương chuyển đổi đấy độ pí thằng ở và những mười tám tầng máu chứng dương từ tụ bán là tập hợp cứ độ pí bột sâu nấy cứ mà nắng sâu chẳng phải bái những kẻ này tới độ pí lực chia rẽ nấy cứ mà nắng bột buồn hãy độ pí côn được độ pí cứ mà nắng bột buồn hãy bột buồn tiết chẳng bột phía bài nữa cứ mà đập pí sôn chạy ở đập pí cứ mà nâng mà nâng sôn đối ní limit ní cứ mà nâng sôn bạn chlong cho đa ưu thị hoa thị bày bà ưu thị hoa thị bày ấy lấy dân mơ ưu thị hoa thị bày limit x khách chất môi này x với con bấy đo ai buồn x cả rễ bột pí x bột muối này lỡ x với con bấy đo ai bấy x bột pí chẳng dương khơi tha nơi bê đầy dương dở ích tới chân nuốt cho mà mình chạm bạch chân nuốt mà đoàn tiệt tế ai nè ngọc nè đế nè ngọc nè ai chân nuốt luôn ai tới dân chân nuốt tới cứ việc khơi như riêng mình cầm nát xong lửa sồn ấy lấy dân mừ phía dơ bao vì bà dân thờ bị cha ná thì ra chẳng bị cha ná tham mạch bị cha ná tha cả nà limit của phía đích nhưng thờ tại đạp phía dơ phía bài anh viết chơi chưa phó con cả ta chơi đạch hạt chẳng đại chỉ phao cần cả ta à lấy xua tha ta thì giờ này vì châu riêng rùa của môn đại tì bà vì châu riêng rùa của môn thế chẳng phía ba anh có vì châu riêng rùa của môn tiền chẳng chỉ thở kết bị chà ná tha mạch nơi p đã ít khất chật mối nu cứ tới tại giờ phía giờ nâng phía bài nâng chai chỉ mùi màn chai chỉ mùi nâng ít đó mùi chỉ đại hạt bà chai chỉ mùi nâng ít đó mùi hãy lấy chim giờ phía giờ viết mà chạy mùi ít độ mùi bà nè nhớ chim bùa phía giờ ít sự cẩn bấy độ ơi buồn ít kề bột pi ít bột mùi ní chạy những ít độ mùi chắc chim giờ viết mà chạy thầm đà bà chắc vì thi chạy cứ miên trán có một tay nằm bên cái mới xăm nhám dương chạy
tam đầu bếp ní màu cứ chạy tam thôn mà đá máu cứ vì miên phiếp nghe xua chiền bạn ấy lấy dân mờ chẳng những thử bình nất mơ tua chạy vía cứ ếch đỏ mùi chẳng tua chạy vía cứ chìa phủ thiên miên pi tù ná miên pi tù chẳng cần áp pi tù cái thực cắt do tầm nàng chạy pi tù do mà chạy từ kia cứ chạy pi chuyên tới tới đàm và chạy chân tầm nàng chạy pi chuyên tới đàm chẳng chăm cắt giờ tua ếch rồi cần bấy đỏ ấy buồn ếch rẻ chẳng chăm cắt giờ pi tù nắng do mà chạy chỉ mới nắng ếch đỏ đỏ mùi chẳng vì thi chạy bù thi nhưng thưa thưa đừng đây cứ dừng thời giờ tua để miên được grade của chương kế chạy những tua để miên được grade của chương kế này tua chạy giờ tua để miên được grade của chương kế này tập nàng chạy giờ mà chạy chỉ mỗi những tua để miên được grade của chương kế này tua chạy cứ x suy cân bảy chạy chỉ mỗi những x dừng từ tua bán pha chạy viết ấy kế và x grade nhưng trong đại grade nước lại pha chạy chính trong hai x grade của những x vì khởi như x còn bảy tay đập bay dương mao sẽ nơi tầm nắng trái bờ quân khởi bốc đã đó bờ quân khởi đó đã bầu từ đập bay mao dương xàm nhám nhé còn mao dương xàm nhám về tù tuột rồi về tù tuột dương bầu phải cho khnề mao mỏng chấn trong bán đó x phải còn bảy trong quân tiệt x cả rẻ quân chỉ mới đang đỏ mùi nhưng mà tôi bán đỏ x cả rẻ đập bay mao sẽ chỉ mới tầm nắng trái nhé cứ trong sẽ thả bốc x cả rẻ à lấy dương tu tuột bà dương bầu khnề máu x phải cần bảy đo x phải cần bảy ní cứ mà nắng sồn bà sồn chẳng dương bài cho xe thế đo buồn chỉ môi nắng bầu mùi của dương bầu đo thầm mê con nữa vụ x cả rẻ đôi khnề hái à lấy x cả rẻ đôi khnề ấy lơ cào nắng cứ x cả rẻ đôi khnề nhưng bầu đo mê con mà đo buồn bầu mùi cứ mà nắng đo bảy chẳng chẳng ai cho xe thá đo bảy x cả rẻ được bên ní xong nào bảo vía cứ khơi đọ bay ấy cái rẻ miên tại một tour thế mày nè nhưng dân thời tầm lẹ bà dân thời tầm lẹ tầm nàng chạy mà tiệt bà mà tour tiết đồng bè bàn cướp pí pí tour chứ dân từ lẹ tour bầu pí ấy mà chẳng xong giờ đọ bay ấy cái rẻ chạy những ít chẳng ít cái rẻ chạy ít cứ bàn ít đọ bay chạy mũi cứ bàn đọ bay chẳng sập là tập hòa máu cứ đọ bay ít nhóm giờ xé pha chạy biết đọ bay ấy chúng trong quân thì là trong giờ đọ bay ấy những quân đường ấy cứ khơi đọ bay ấy cái này tại là mao sơ xe nữ chỉ mùi tầm nàng chạy đấy cứ dương sơ xe bộ bay ấy cá bay ấy cái này trong giờ đọ bay ấy quân đường đọ mùi chúng trong ban là tập hóa cứ bộ bay ấy đọ p mao sơ xe nữ khang chỉ mùi tầm nàng trái cứ sơ xe thá đọ bay bay ấy là lấy dân tu tuột và dân bộ châu nghĩa bài bầu châu khnề đờ lơ chấn vẫn xem bài đã sinh nhã đấy chấn đã từng ở khnề vừa lấy chấn những bầu mà đọ bay ấy cái cho mình đang bầu bay ấy cái đấy bầu bay đọ bay cứ mà nắng sồn chấn dương mình bài cho xe tề lấy dương mưa ấy bầu pi ấy nắng đọ bay ấy chấn bầu pi đọ bay cứ mà mán cứ mà đọ mùi và đọ mùi của nắng ấy cứ mà nắng đó đọ ấy mà xem cho xe đọ ấy chấn đọ ấy mà tua dương thử tùm lẹ tầm nàng chạy màu tiệt cứ tùm lẹ màn bông mùi bà bông mùi chắc chìm giờ đọ ích nấy chạy chìm mươi nàng ích tới cứ bán ích kì cứ bán ích chạy ích bán mùi chẳng bốc chạy nàng đọ ở đọ chạy bốc cứ mà nâng đọ chẳng cứ đọ đọ mùi bà chẳng đạp hoa chạy viết đọ mùi chẳng chìm hai chìm quần đọ mùi của nàng ích cứ khơi đọ ếch phần đai màu xe khả nét cứ bốc bốc ếch đọ mùi con đường đọ mùi cứ mà nắng bốc mùi tai màu xe khả nét cứ đó đọ mùi chẳng dừng tu tuột đọ ếch bốc ếch mà sốn bốc mùi đọ mùi cứ mà nắng sốn ok chẳng tai dừng ai cho xe thả mạch cứ dừng ai cho xe thả tầm nàng trái mà nâng tua trái con đường pha trái miền này thả mạch cứ miền này thả khi ai cho xe thả x suy cân bay độ buồn x kể bộ ở px bộ mùi ní kia xe cho mình x độ mối cả ta cho mình x kể độ bay x đó độ phì em lấy dương mơ phía bài anh vinh mà đồn chấn dương phổ lỗ tam step đôi mảnh máu cứ bài dương chạy đôi mảnh máu này dương cắt dơ tầm nàng chạy pi túa giờ mà chạy được nía chấn x suy cân bay chạy cho mình năng ấy kế chạy cho mình năng ấy dương bàn x kể chấn chấm đã x kể chấn dương quân máu x kể quân chỉ mới được x ban x cần bay mà xe khả nét đo x cần bay mà x kể quân đang đo mũi cứ khơi đo x kể mà xe khả nét cứ bốc x cá x kể hay dân tu tuột
bà dương tu toàn má x cân bay đo x cân bay mà số ta này cứ x cái đấy chỉ muốn nâng x chẳng dương mình ai bộ đo thì bà này chẳng dương tự lệ bà tự lệ x cái đấy nâng màu bình máu hay đo bảy x chẳng có màu bình mà ok tự lệ màu bình chẳng vì pi tua đó hỡi dương cục còn đấy dương mình chạm bảy tự lệ tua bộ pi mà đấy dương chạy và to tiền chẳng dương giờ x cái đấy chạy x cứ bàn ấy bà bột ích kể chạy ở ích đến cứ bán bạn bột ích chứ chúng đã bột ích chứ nhưng cùng tiệt ích kể cùng chú mùi nâng xung tố ích cùng chú mùi nâng ích cứ bán ích kể chứ ngờ mà sợ xe khả cứ đó ích cá ích kể ích cùng chú mùi nâng đó mùi cứ khinh đó ích mà sợ xe khả cứ bán bột ích hay dân tu tuột ok dân tu tuột bột ích kể đó ích kể cứ mà xôn hay đó bầy ích nâng bột ích ní cứ mà nâng đó bí ích chúng đo pi x vì mình đã mà tua tế dương khơi thá và chạy mình bàn tế nơi sol tua bột pi dương tần lẹ bột pi mà chúng như giờ đo pi x chạy chỉ mới nâng x chúng cứ sma a chúng x chạy nâng x đấy cứ sma muối hai đo pi chạy nâng muối cứ sma nâng đo pi còn nâng muối đấy cứ sma đo pi chúng chúng đã đo pi chúng đo pi còn nâng x cứ đo pi x màu sẽ thành đấy cứ bột pi x đó pi cứ nâng đó mũi cứ sma nâng bột pi chẳng mà xe khăn đấy cứ đó pi tu tuột mà đó pi x nâng bột pi x cứ sma sồn bột pi đó pi cứ sma nâng sồn đối với này dương ai cho xe thá phía bài anh bảo viên ý cứ dương ai cho xe thá x sẽ còn bấy đó ở bấy x bột pi cứ sma cho mình nâng x đó mũi cả ta cho mình nâng x kể bột x đó pi chẳng norm out limit bởi dương ai cho xe limit bởi dương ai cho xe thả mạch cứ ai cho xe thả limit x chất mùi này x cân bay đo ai buôn x kể bốc ai pi x bốc mùi này nâng lờ x cân bay đo bay x bốc pi cứ sma nâng x đo mùi cái ta ai bằng đằng màu vừa dương đã phía dâu thì dương rào khơi mà nhấn hay phía bay này dương rào khơi mà nhấn cứ dương xa xe mà và tôi bây giờ sẽ bỏ bàn hai cái dân thường mơ tha ta ná đây chỉ cái ta rùm đôi khi này cái ta đây đôi khi này cái độ mùi chứ như xung ruột ít độ mùi đang chào tới và ít độ mùi đang chào tới cái nhân nơi sao ít kể độ bay ít độ pí nơi lỡ ít kể bột ít độ pì và tôi tốt mà tiết tại dân thường thứ mạch cứ giờ ta lấy ít mà mùi từ chân nụ chồn cái lại nam mình ít và chân nhóm chân nụ tới cứ từ đại tới giờ mùi từ chân nụ tới cái lại ít nâng chẳng mùi gà rè đọ ai bay con đường muối đọ ai pì nên lớn mùi gà rè bộ ai muối đọ pì và chẳng những cái này nè mùi gà rè sma muối bay con đường muối nấy cứ sma sma bay từ đáy chẳng mùi đọ bay cứ sma đọ pì cứ sma nặng đọ buồn và mùi gà rè cứ sma muối muối bột muối cứ pì đọ pì cứ sma sồn chẳng đọ buồn nên lớn sồn chẳng mùi chìm luôn lớn sồn sma nặng bột đọ á ăn non bà chẳng limit bao dương cứ kể là nia tới cứ sma nâng bột đỏ á anh nàn bà chẳng nơi khăn ông cứ lư nơi ca kể là limit cứ miên tập bập bằng nắng xâm rạp anh này cũng sẵn đi tiền xin khâm tha bôn bôn ai dù bán hơi ai ăn ở vót lùng hát xem tiết bán đòi khuôn ảnh bà chẳng đối chân này complex chi diêm sắc xa riêng sốt nâng thua lùng hát ở bàn chân án nếu dương đừng tự bàn chụp chế hai bọn mình chạm bạch họ lột lùm hạt thông bê gì để xa ấy cứ và thầm bạc đúc cứ bị chân ra lùm hạt bằng bằng năng và chân ra lùm hạt bằng bằng năng nhưng sự khâm thả bọn à đọc sài lùm hạt limit này à nó không dạng đi tiên và phết xem tiết bạn đòi khuôn ánh và ok chân bọn mình chẳng ngọt ấy ai comment ở trong video bọn lục rũ bán là cũng nâng bởi dụ bọn sài và thêm tiết chúng muốn nâng bài chọc video này tới cứ xong nhà lùm hạt chùn bôn chùm nôn pi lùm hạt xâm rạp kệ nền nề bà chẳng kệ nề limit này ăn cùng nì pi lùm hạt ní bà xong bôn cắt thực hiện lùm hạt nâng tới hơi bà complete thua hơi comment ở trong video này tại mà đoàn của bạn đấy hơi prap thà lục rút nhóm thua bàn hơi lùm hạt limit này ăn cùng sẵn đi tiền ở cuốn sổ rap ca tam nan chúc sơn video này chẳng chụp nhé video cài bắt đầu tiệt.